Haia bawb, croeso nôl I Label Deg ac I vlog gynta'r sianel lle bydda i'n dangos I chi diwrnod y mywyd actores. Yn ogystal â joio wneud fideo Di Label Deg, fy swydd o ddydd I ddydd yn gweithio fel actores gyda chwmni theatr Arad Goch. Y peth cyntaf I fi wneud bob bore yw golchi fy ngwyneb. Mae hwn just yn deffro fi. Wedyn yn defnyddio flanen dwym, fi'n golchi cleanser I ffwrdd. Heddi o'n i'n teimlo fel bod lot o acne a spots gyda fi, ond mae hwnna'n hollol normal, ni gyd yn cael e. Wedyn yn defnyddio serum, mae hwn yn helpu gyda cochni fy nghroen I. A'r moisturiser hefyd. A wedyn oedd yn amser brecwast. Mae brecwast mor bwysig, yn wedig pan mae diwrnod hir o'ch blaen chi. O'n I arfer bod yn berson oedd yn casau brecwast, ond yn ddiweddar, fi wedi dod I hoffi fe. Fi jyst yn cael bach o uwd, gyda mel, a blueberries. A wrth gwrs, paned o de. Wedyn, oedd hi'n amser gyrru draw I Arad Goch. Fi a'r actorion I gyd wedi creu bybl oherwydd Covid, felly ni yn agos i'n gilydd. A bob bore, byddwn ni'n gwisgo fy gyda ac yn cael ein tymheredd ni wedi tseco. A dyma hi'r theatr. Ar set. Bob bore mae un ohono ni yn cymryd cyfrifoldeb I gynhesu ein cyrff a tro aron oedd I bore yma. Mae e mor bwysig edrych ar ôl eich corff chi, yn enwedig pan ych chi'n creu theatr. Nath Aron wneud sesiwn judo / theatr gorfforol gyda ni. Mae yna dipyn o theatr gorfforol o fewn y sioe, felly yn y clipiau nesaf fyddwch chi'n gweld ni yn ymarfer y golygfeydd yna mewn ffordd diogel a saff. Fan hyn, ni'n dysgu sut I gwmpo heb wneud niwed I ni'n hunain. Fel chi'n gallu gweld, nath o gymryd sawl tro I fi. Gathon ni gyd dro arni, hyd yn oed y cyfarwyddwr Carwyn. Symudwn ni mlaen wedyn I trial wneud rhyw fath o front roly-poly. O'n I ddim yn llwyddiannus iawn, mae rhaid fi gyfadde. A nes I fe. Dwi'n goffod gwthio actor arall yn y ddrama hon. So, oedd Aron jyst yn dangos I ni cwbl o driciau. A nath e ddangos ni siwr ddysgus bwrw rhywun mewn ffordd effeithiol. Ni wedi cael yn hyfforddi I wneud hyn mewn ffordd saff. Dyma hi'r olygfa. Nath ni drial gyda mat gynta. Cyn symud I wneud ar y llawr go iawn. Fel chi'n gallu gweld, mae yna lot o amser yn mynd mewn i'r symudiad. Ond mae fe jyst yn siŵr bod fi ddim yn cael niwed. A wedyn oedd hi'n amser paned. Enw'r ddrama yw Nid Fi a stori'r ddrama yw effeithiadau mae bwlio'n gallu cael ar blant a phobl ifanc.
A neges y ddrama yw i sefyll lan dros chi'ch hunain a beth chi'n gredu ynddo. Mae'n bwysig yfed lot o ddŵr achos bod ni'n gweithio'n cyrff ni mor galed. A oedd hi'n amser cinio wedyn. Beth ni'n neud nawr yw mae Aaron a Elyn yn sorto mas y transitions rhwng pob golygfa. So, mae yna olygfa gyda pêl-rwyd a ni sy'n gwybod symud y set a popeth. Ond, ie, fi'n cael bod nhw wedi sorto fe. Ni eisiau mynd i'r final check os bod gyda ni'r props i gyd yn y lle cywir. A mynd i fynd am run. Barod i fynd! Barod i fynd. Hi Elyn! Hiya! Hi Aaron! Helo! So, ni newydd orffen run. Do. Dithwch mwy. Siwrathau ti, Els? Wel, ryn cyntaf o'r Popeth. efo'r, beth sy'n galw fo, polyn rhwyd. A nes i fethu a baglu dros fo. Ti eisiau just sonio, fel sonia bach i fi am beth ti dy gymeriad i, mae'n dda. Mae fod yn rili dda yn, pêl rhwyd. Mae'n goal shooter. Goal shooter yw A i. dwi yn ddim yn goal shooter, so... Yeah. Aaron? Yeah, yn good dwi'n meddwl. Hach slow start, ond... Oedd. Bai fi oedd hwnna ddo. Na, Ie. bai pawb oedd yna. Bye pawb. Achos... Hach slow start. Ia. Basically iawn, nes i anghofio cywlaen, ond mae hwnna'n ffain, achos hwnna oedd yn runs ail-rynnu, ond run cynta gyda popeth. So, Ydych chi'n dysgu wrth ni? Rhan fori o'r flaen y cyfarwyddwr artistig. Mae rhaid i ni fod arni, weis. Okay, so ni newydd orffen y run a mae Carwyn y cyfarwyddwr di gadael iddo mas am awyr iach a ni'n lico mynd am tro bach ar hyd y prom er mwyn cael gwynt y môr. So, let's go!